Oh. 11, 2, 11, gano'n. 12. Ito na. Isa, Mm. dalawa, Mm. tatlo, Mm. apat, lima, 6, Ay, nakasamid pa. Nakasamid. 6, anim, pito, walo, siyam, 10. 11. Yan na. 11. Labing isa, 12. labing dalawa, 13. labing tatlo, 14. labing apat, 15. labing lima, 16. limang, 16, anim, 17. Pwede mo yung cheese ring kain natin. Sige. Hindi, yung ano pa, ABCD pa nga, Rod. Yung kay lola mo yan. Buuin mo ABCD. Nasasabi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. O, sabihin mo nga yung ano, yung mga hugis ng... Ano ba yan? Yung mga hugis? Sabihin mo kung ano yon, ano yung mga yon. Hugis? Triangle. O, ano pa? Square. O, Square. Ano is where? square. Ano is where? Square. Square. Where? Ano no? Yes. Square. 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 O, Yun. rectangle. Rectangle. Oval. Oval. Oblong. Mali, Oblong. mali yung assignment niya. Heart. Oh, Mali. ano pa? Dapat, Circle. mali. Circle. Bola. Tapos heart. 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 Ay, pero Heart. may ano siya. Di ba shape, ano? Pwede naman doon. Apple. Walang apple eh. Ay, wala ba? Sorry. Ano pa nga? Pentagon. Pentagon. Oh, ano pa? Ay, walang pentagon. Ay, yung dun eh. star. Hindi mo pa nasabi. Star. Oh. Ano, ayun ang mga kulay. Anong, ano? Red. Red. Oh. Yellow. Oh. Yellow. Yellow. Blue. Blue. Violet. Violet. White. White. Tama yun yung... Black. Tama yung sa kanaan. Green. Green. Orange. Orange. Brown. Brown. Wag yan Tapos, ano pa? Pink. Pink. Oh, ano pa? Yellow. Sabi mo na yun eh. Ano bang pangalan ng teacher mo? Teacher Jane Marie. Jane Marie. Ano bang pangalan mo doon sa school? McCormick Priya. Paano pagtatawagin ka? Paano sasabihin mo? Good morning po. Ganon. Ako po si... my name... Teacher. Sige na My name My name is... is Oh, pangalan mo. McCormick Priya. Oh, nakalimutan mo yung second. Ulitin mo. My name... My name Oh. is Is... McDonald. McDonald. Hindi. Macrain. McRae. Second. Second. Frias. Priya. Oh. Lagay mo na Ano pangalan ng mama mo? Anong pangalan ni mama mo? Pokey. Mama Poki? Pokey. Anong pangalan? Pokwang. Alias Pokey. Ano pa? Pokey. Pokwang alias Mama Pokwang alias Mama Pokwang alias Poki. Pokey. Okay ba? Mama? Okay Kamo. ba? Mama. Kamo.